Үлэ киһини киэргэтэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Таатта улууһун биир туруу үлэһитигэр уордьаннаах Даайыска биир идэлээх Жанна Бурмистрова сылдьан, улууһун дьоно дьиэ тутан биэрэ сылдьалларыгар табатайынан бэрт сэргэх материалы бэлэмнээбитин көрөгүтүөр ыҥырабын. Үтүө күнүнэн доҕоттоор, дьоһун дьонноох Дьохсоҕон сириттэн эбиллии буолбут хотонуттан үлэ саас бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Саллар сааһын тухары харытын ньыппарынан үрүҥ илгэни үрүлүтэ үүрдэр үлэни өрө тутар Дария Миронова 49 сылын хас үүнэр күнэ маннык үгүөрү түбүктэн саҕаланар. Кини 1974 сылтан 95 сылга диэри сопхуоска үлэлээн, биирдии ынахтан үстэн тахха тыһыынчалыы лиитирэ үүтү ыан улууска үстэ бастыҥ чемпион ыанньыксыт аатын сүкпүтэ. Кини чахчы хотонум, сүүһүм, аһым диэн баран тугу да умнан турар туруу үлэһит киһи Дария Петровна үтүө күнүнэн эбиллии кэлбитинэн уонна эйигин Ойуунускай хоһоонунуу «Дорообо, туйгун кыыс уордьаннаах Даайыс» диэн эҕэрдэлии көрсүөхпүн баҕарабын. Дьэ, бу турар хотоммутугар хас сүөһү кыстаата, төбөнөн хаһый, хас ынах төрөөтөй? Миэхэ бааһынай хаһайыстыба уопсайа биэһэн биэс төбө сүөһү баар, онтон ынаҕа 28. Бүгүн бу сүүрбэһис ынаҕым төрөөтө, оҕото оҕус. Аха. Ононтон эһиил эн бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбитиҥ, манна кэлбитиҥ үйэ аҥара буолар эбит биир сыл. Онон дьэ маннык эн курдук уһуннук отуттуу түөрт биир аныы сыл үлэлээбит дьоҥҥо биир идэлээхтэригэр туох көмө, өйөбүл баар буолуон баҕараҕын? Мин холобур ити бааһынай хаһаайыстыбаларга көрүллэр дьиэ кэргэн пиэрматыгар уонна саҥа хаҕылааччы диэн Граннарга хапсыбатаҕым, бэйэм соҕотох буламмын уонна үлэлээбитим ырааппыт буолан. Онон мин элбэх үлэлээбит дьоннорго эмиэ туох эрэ көмө өйөбүл көрүллэрэ буоллар дии саныыбын. Дария Петровна бэйэм бастыҥ үлэҕинэн уонна хомсомуол да путевкатынан эдэр сылларгар, күөгэйэр күннэргэр элбэх сиргэ сылдьыбыт, элбэх киһини кытта алтыспыт, араас куораты көрбүт киһи буоллаҕын дии. Онон дьэ бу түгэннэргэ, бу кэмнэртэн саамай өйдөөн хаалбыта бастыҥ түгэниҥ ханныгый? Мин уопсайынан сопхуоска ыанньыксыттыы ити комсомол путевкатынан иҥин алтата, сэттэтэ бара сылдьыбытым. Онно хаамай бэйэм өйдөөн хаалбытым диэн Москватааҕы Олимпиадаҕа сылдьыбыт кэммин олох үчүгэйдик саныыбын. Сөп дьэ уонна Дария Петровна олох бу маай бырааһынньыгар эмиэ өрөөбөккө хотоҥҥор үлэлии түбүгүрэ сылдьаҕын, мантан өссө ынахтар төрүөхтэрэ, мантан саас онон түбүк өссө элбиэҕэ, онон бу хотонум, мин дьолум, мин баайым, мин үөрүүм-көтүүм, манна хаһан даҕаны мин олох үөрэ кэтэ дуоһуйа кэлэбин диэн этэҕин дии оннук дуо кырдьык оннук мин хоско хэттуун түс сылаахха оскуоланы бүтэрэн үлэлии тахсыахпыттан үлэбин сөбүлээбитим уонна билиҥҥээҥҥэ диэригин харсыардантан үлэбэр үөрэ көтөгөр Дария Петровна тиэргэнигэр хаһыс да күнүн тутуу тигинэччи баран эрбии сүгэ тыаһа тиҥинээн таҥынаан үлэ оргуйан олорор. Манна кини биир дойдулаахтара дьохсоҕоннор уонна биир идэлээхтэрэ тыа хаһаайыстыбатын салалтатын үлэһиттэрэ бу дьиэ тутан дьэндэтэн үлэ сылынан наһаа үчүгэй бэлэҕи оҥоро сылдьаллар. Михаил Ильич дорообо, үтүө күнүнэн дьэ уонна маннык үтүө санаа хайдах үөскээбитэй, кимнээх олоххо киллэрэ сылдьалларый, хас да хастаах дьиэний? Дьэ бу ытыктыыр киһибитигэр Дария Петровна кэлэммит манна киһиллаата юбилейы сылдьа турабыт. Онно та кэпсэтии буотта Дария Петровна дьиэтэ ууга барбытын бэккэ билэбит, эргэрбитин. Нэһилиэк баһылыга Петр Егорович Захаров буолан манна сүбэлэһэн бараммыт дьиэ тутан биэрэргэ диэн буотта. Петр Егорович маһын отун бэлэмнээн турар. Биһи булла көндүөн тутуохтаахпыт управлениелар. Уонна оттон улуус салалтата хубуотунньугунан бу дьиэ ис өттүн оҥоруохтаахтар. Ол оҥороннор быйыл үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Өһүөтүгэр чугаһааттыгыт бу хаһан бүтэриэххитий? Биһи оттон бу күннэргэ бу өһүөтүн таһааран бүтэриэхпит. Наһаа да үчүгэй. Махтал. Сөп чахчы даҕаны бу Дария Петровнаҕа үлэ киһитигэр наһаа үчүгэй бэлэх буолар уонна онтон бу үтүө баҕа санаа олоххо киирэригэр кини дьүөгэлэрэ бииргэ үөрэммит оҕолоро эмиэ улахан оруоллаахтар. Дария Петровна дьиэҥ 85 сыллааҕы тутуйбут аны ууга барбыт эбит эппиттэрин курдук онон дьэ саҥа дьиэни иччилээри сылдьар киһи олох бу көрө-көрө үөрэр буолуохтаахын. Хас күн аайы дьэ хастыы эрэ мас эргии тахха турар буоллаҕа дии. Оннук онтон мин ити олорбут дьиэм ууга барыаҕыттан сүрүннээн сайыҥҥы дьиэҕэ тымныы дьиэҕэ олорбутум. Ону бу өйдөөннөр улуус дьаһалтата, тыа хаһаайыстыбатын управлениета, нэһилиэк дьаһалтата сөбүлэһэн дьиэ оҥор быйыл киллэрээри дьиэ оҥоро сылдьаллар. Ону мин олох махтанан туран долгуйа кэтэһэ сылдьабын. Саҥа дьиэҕэ киирэрбин. Наачи, Оттон Дария Петровнаҕа бары баҕарабыт бу чахчы күһүн саҥа дьиэҕэ кэллин киирдин диэн онон бу үтүө санаа бачыыма Тааттаттан республикаҕа тэнийдин диэн эмиэ баҕалаахпыт уонна үлэ күнүнэн саас бырааһынньыгынан Тааттаттан барыгытыгар уруй айхал!